jadi hahurangan. Anakkonhi donau margarian nang sutari hutun au beak kadongan dana pola marsak abisi alayan aku kira dan jadi hati nyalan sian dongan mahurang nai kubogo be macari ari nang budari lau pasikola hongeleki na itu masikola dan setibo-tibona si tamina tola gogoki marhoi hoi biawi nanda tudolak tutoruan mangalu ingolu-ngolu nabui barbodarian asal masa hagel sesahat na tujuan. Anakkonhi doha sangapong dia. Marse dan mar berlian alai side nagele kira dan jadi hahurangan. Anakkonhi do Hamoraon Di Ahu nang sutari hutun au beak kadongan dana pola marsak audisi alayan aku kira dan jadi hati nyalan sian doan magodang nai kubogo be macari ari nang budari lau masikola hongeleki na ikut masikola dosa tibo-tibona si tamina tola gogoki narhoi hoi piawi nanda tudolak tutoruan nabui barbarian asal masa hagel tidak sesahat ma tujuan. Anakkonhi doha sangapong dia. Anakkonhi doha sangapong dia. Mau lihat deh.